Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share ya videonya. Makasih. Sampai jumpa di video selanjutnya.